Tu crois peut-être que personne ne voit ce que tu fais quand la porte est fermée. Mais il y a un regard qui ne t'a jamais quitté. Tu vis avec un secret, une habitude, un cycle, et tu te dis que tu peux t'en sortir seul. Pourtant, ce que tu caches en silence te vole chaque jour un peu plus de paix. Dieu connaît ta lutte. Il voit ce que les autres ignorent. Et aujourd'hui, il veut te parler, non pas pour te juger, mais pour te libérer. Ce que tu fais dans le secret ne définit pas qui tu es. Mais ce que tu choisis d'en faire, aujourd'hui, peut changer ta vie. Il y a un chemin de sortie, un chemin vers la lumière. Même ce que tu croyais irréparable peut devenir un témoignage de force et de guérison. Ton appel ne commence pas après ta victoire. Il commence dans ta faiblesse, là où Dieu te tend la main. Tu n'as pas à avoir honte. Tu n'as pas à fuir. Ce message est pour toi, là où tu es. Reste avec nous jusqu'à la fin et n'oublie pas de t'abonner pour ne pas manquer ce que Dieu veut encore te dire. Écris en commentaire « Je choisis la lumière, même dans le secret ». Tu crois peut-être que personne ne te voit. Tu avances dans la vie comme si tout allait bien. Tu souris, tu travailles, tu réponds aux attentes. Et pourtant, il y a un espace que tu caches, un espace que personne n'habite, sauf toi et moi. Ce lieu, c'est ton secret. Je veux te parler maintenant, non pas pour te condamner, mais pour te libérer. Tu n'as pas besoin de jouer un rôle devant moi. Je suis celui qui te connaît, jusque dans tes pensées les plus profondes. Je vois ce que tu fais quand tu crois être seul. Je ressens ton cœur quand il tremble dans l'ombre. Je perçois la lutte que tu mènes, entre ce que tu montres et ce que tu vis vraiment. Il y a quelque chose que tu fais, encore et que tu as fini par accepter comme une habitude. Mais cette chose ronge ton âme. Elle la griffe doucement, imperceptiblement. Elle vole ta paix. Elle affaiblit ta lumière. Tu crois que c'est petit, gérable, anodin. Tu te dis « Je peux arrêter quand je veux ». Mais dans ton cœur, tu sais que tu n'y arrives pas. Et c'est là que commence le danger. Quand l'ombre devient familière. Quand le compromis devient quotidien, quand tu commences à t'adapter à la poussière qui recouvre ton âme. Tu as peut-être construit un monde où tu arrives à fonctionner malgré cette chose. Tu continues à prier, à aider, à aimer les autres. Mais au fond, tu n'as plus la même intensité, tu n'as plus la même clarté. Quelque chose s'est affaibli en toi. Tu as honte parfois, tu te détestes après. Tu promets que c'est la dernière fois. Tu pleures dans le silence. Et pourtant, tu recommences. Je ne suis pas surpris. Je ne suis pas dégoûté. Je ne suis pas choqué. Je suis ton père. Et je sais ce que tu vis. Je vois les racines de ta douleur. Tu ne fais pas cela par plaisir. Tu fais cela pour combler un vide, une solitude, une peur, une ancienne blessure. Quelque chose que tu n'as jamais vraiment déposé devant moi. Tu as appris à gérer, à contrôler, à cacher. Tu as mis un couvercle sur ton passé. Tu as enfermé certaines émotions dans une boîte. Et tu as tenté d'avancer malgré tout. Mais ton âme crie encore. Je suis venu te parler aujourd'hui parce que je t'aime trop pour te laisser dans cette lutte intérieure. Ce que tu fais en secret n'est pas un détail, c'est une plaie ouverte. Et tant qu'elle n'est pas guérie, elle t'empêchera d'aller là où je veux t'emmener. Tu n'as pas besoin de vivre dans une double vie. Tu n'as pas été créé pour te cacher. Tu n'as pas été destiné à vivre dans la honte. Regarde-moi. Regarde mon regard sur toi. Ce n'est pas un regard qui juge, c'est un regard qui guérit. Souviens-toi de David. Il était un homme selon mon cœur, et pourtant, il est tombé. Pas une simple chute, une spirale,
Il a convoité, il a menti, il a fait ce que même lui n'aurait jamais imaginé faire. Il croyait pouvoir tout couvrir, tout contrôler, mais son âme a commencé à mourir de l'intérieur. Et c'est quand il est venu à moi, brisé, sans masque, que je l'ai restauré. David a écrit « Tant que je me taisais, mes os se consumaient. Ce silence, il tue. Ce secret, il dessèche. Toi aussi, tu t'es tu. Trop longtemps. Tu as fait semblant. Tu t'es convaincu que tu allais bien. Mais tu sens, au fond, que quelque chose ne va pas. Et tu as peur que si tu ouvres ce placard, tout s'écroule. Tu as peur de ce que tu découvriras. Tu as peur de ce que je vais dire. Mais écoute bien, je ne viens pas t'humilier. Je viens te libérer. Je veux que tu comprennes. Le problème n'est pas ton erreur. Le problème, c'est ton attachement à cette erreur. C'est ton refus de me laisser la guérir. Tu as prié pour plus d'onction, pour plus de paix, pour une clarté de vision. Mais comment puis-je te remplir si ton cœur est encore partagé? Comment puis-je te confier davantage si ce que tu fais en cachette te vide déjà de l'intérieur? Je veux être celui qui habite même ton espace secret. Je veux être ton refuge, pas ta dernière option. Je veux être la lumière qui entre dans cette pièce fermée que tu n'as jamais osé ouvrir. Oui, c'est douloureux de faire face à soi-même, mais c'est là que commence le miracle. Penses-tu que je ne t'ai pas vu pleurer? Que je n'ai pas entendu tes soupirs, même quand tu ne disais rien? Penses-tu que je ne comprends pas ce vide que tu cherches à remplir, encore et encore, avec ce qui te détruit? Je le comprends, et je veux t'en sortir. Tu n'as pas besoin d'être parfait pour être aimé. Tu n'as pas besoin de cacher tes cicatrices pour avoir de la valeur. Je n'ai jamais demandé un cœur sans défaut. J'ai demandé un cœur vrai. Mon enfant, tu es fatigué. Fatigué de lutter seul. Fatigué de porter cette façade. Fatigué de vivre entre deux mondes. Viens à moi. Dépose tout. Ose dire ce que tu n'as jamais dit. Ose me montrer ce que tu caches même à toi-même. Il n'y a rien en toi que je ne puisse restaurer. Tu crois peut-être que c'est trop tard, que tu es allé trop loin, que tu es devenu comme ça. Mais ce n'est pas ta nature. Ce n'est pas ton identité. C'est une prison. Et je suis venu ouvrir la porte. Même maintenant, pendant que tu écoutes ces mots, quelque chose en toi tremble. Tu le ressens. Une agitation douce, un appel. Ce n'est pas une émotion, c'est mon esprit. Je te parle, je t'aime et je t'appelle à sortir. Je suis le Dieu qui lave, le Dieu qui relève, le Dieu qui transforme. Ne te contente pas de survivre dans l'ombre. Ne t'installe pas dans la honte. Tu as été créé pour la lumière. Tu as été formé pour porter mon image. Et je suis prêt à t'habiter, tout entier, même dans ce que tu pensais impardonnable. Alors, viens, ouvre, respire, et dis-moi tout. Tu n'as pas besoin de préparer un discours. Tu n'as pas besoin de venir avec de grandes paroles. Viens avec ton silence. Viens avec ton tremblement. Viens comme tu es. Je préfère une confession vraie qu'une prière parfaite. Je préfère une larme sincère à un sacrifice religieux. Tu crois que je suis loin parce que tu fais des choses que tu détestes toi-même. Mais c'est justement dans ce chaos intérieur que ma voix résonne le plus. Tu as l'impression de t'être perdu. Tu te regardes dans le miroir et tu ne te reconnais plus. Tu as dit « Ce n'est plus moi. Je ne comprends pas pourquoi je continue. » Et moi, je te dis « Je sais pourquoi. Parce que tu as mal. Parce que tu portes quelque chose que tu n'as jamais dit à personne. Parce que tu as été blessé profondément.
parce que tu as cru un mensonge sur toi, parce que tu t'es habitué à souffrir en silence. Tu as nourri ta solitude, comme on nourrit un feu caché sous la cendre. Et parfois, la douleur devient un repère, une forme d'anesthésie. Tu préfères rester là, dans ce compromis discret, plutôt que d'ouvrir une plaie que tu ne veux plus sentir. Mais laisse-moi te dire une chose. Ce que tu refuses d'affronter te contrôle encore. Tu pries pour la liberté, mais tu refuses la lumière. Tu demandes la paix, mais tu caches la source du bruit. Tu veux que je te relève, mais tu ne me tends pas la main. Et je ne peux pas arracher ce que tu refuses de me donner. Je suis un Dieu de douceur, pas d'intrusion. Je guéris, mais je ne force jamais. Tu dois me laisser rentrer, même si tu as honte. Surtout si tu as honte, car c'est là que commence la vraie restauration. Tu n'es pas condamné, tu es convoqué. Convoqué dans ma présence, convoqué dans un amour qui ne recule pas devant ta fragilité. Je t'ai vu tomber, je t'ai vu pleurer, je t'ai vu fuir. Et je suis encore là. Tu n'es pas trop brisé. Tu n'es pas irrécupérable. Tu n'es pas abandonné. C'est ce que l'ennemi veut que tu crois. Il veut que tu penses que tu es sale, irrémédiablement, que ta foi est morte, que tu as trahi ton appel. Mais écoute, je suis le Dieu de la résurrection, et je veux ressusciter ce que tu crois mort. Je veux rallumer la flamme que tu as laissée s'éteindre. Je veux réécrire l'histoire que tu as cru gâcher. Je veux faire pousser des fleurs là où tu ne vois que des ruines. Mais pour cela, tu dois faire un pas vers l'Église, ni vers une perfection impossible. Un pas vers moi, un pas honnête, un pas vulnérable. Dis-moi ce que tu caches, donne-moi ce que tu caches, même si c'est laid, même si c'est tordu, même si tu n'en es pas fier. Je prends tout, je ne rejette rien. Car en moi, ce qui est brisé devient précieux. Souviens-toi de Pierre. Il m'aimait, il m'avait suivi, il avait tout laissé pour moi, et pourtant, au moment critique, il a nié me connaître. Pas une fois, 3 fois, il a eu peur, il a menti, il s'est renié lui-même, il est sorti du cercle, il a pleuré, seul, dans la nuit. Il s'est dit qu'il avait tout détruit, mais je l'ai cherché, je ne l'ai pas effacé, je l'ai rétabli. Je lui ai donné une mission encore plus grande. Pourquoi ? Parce qu'il est revenu, parce qu'il a pleuré avec moi, parce qu'il n'a pas fui la lumière, parce qu'il a osé se laisser regarder par moi, même après l'échec. Et c'est ce que je te demande aujourd'hui. Laisse-moi te regarder. Je ne suis pas venu t'accuser, je suis venu t'appeler. Tu vis avec une douleur chronique de l'âme, une culpabilité sourde. Tu es fatigué de ce cycle, mais tu n'as pas osé parler. Tu te dis, je m'en sortirai un jour, quand je serai prêt, quand j'aurai un peu plus de force. Mais ce jour ne viendra pas tout seul. Il commence ici, maintenant, avec cette décision simple. Me laisser rentrer. Regarde autour de toi. Tu avances, mais tu n'avances plus vraiment. Tu vis, mais ton feu s'est éteint. Tu ris parfois, mais ton rire est creux. Et pourtant, tout le monde croit que tu vas bien. Personne ne voit, mais moi, je vois. Et je t'aime trop pour te laisser là. Tu veux savoir ce qui te détruit. Ce n'est pas seulement l'acte que tu répètes, c'est le mensonge que tu crois derrière cet acte. C'est cette voix qui dit « Tu ne changeras jamais ». C'est ce poison lent, cette phrase que tu t'es dite trop souvent « C'est plus fort que moi ». Mais ce n'est pas vrai, ce n'est pas plus fort que moi, ce n'est pas plus fort que mon esprit en toi. Ce n'est pas plus fort que ma grâce, ce n'est pas plus fort que mon amour. Ce n'est pas plus fort que ma lumière.
Mais tu dois le croire, pas juste en théorie. Tu dois croire que je peux t'en sortir, que je veux t'en sortir, que ton secret n'est pas ton identité, que ton péché n'est pas ton nom, que ton passé n'est pas ta destinée. Ce que tu fais en secret détruit ton âme, oui. Mais ce que tu me donnes en secret, je le transforme en force. Prie avec moi maintenant. Même si tu n'as pas les mots, dis seulement « Père, je te donne ce que je n'osais même pas regarder. Et je viendrai, je toucherai, je laverai, je guérirai, je renouvellerai, et tu ne seras plus jamais le même. » Tu ressens déjà un frémissement en toi, comme une lumière timide qui tente de traverser les brumes. Tu ne sais pas expliquer pourquoi, mais quelque chose en toi veut croire que c'est possible, que tu pourrais changer, que tu pourrais guérir. Et je suis ici pour te dire, oui, c'est possible. Et plus que possible, c'est ma volonté. Je ne suis pas venu te réparer à moitié, je suis venu te reconstruire entièrement. Mais écoute-moi bien, ce chemin ne sera pas toujours immédiat. Il ne sera pas spectaculaire, il ne sera pas tapageur, il sera intime, discret, profond, comme une goutte d'eau qui creuse la pierre, comme une lumière qui s'infiltre lentement dans une pièce longtemps fermée. Tu n'as pas besoin de tout comprendre aujourd'hui. Tu as juste besoin de commencer. Commencer à m'ouvrir chaque jour ce lieu que tu as fermé si longtemps. Pas pour faire semblant, pas pour réciter, mais pour respirer, pour être vrai, pour être nu devant moi. Car je suis le seul devant qui tu puisses être pleinement vulnérable sans jamais être rejeté. Tu n'es pas ton passé, tu n'es pas ton échec. Tu n'es pas la somme de tes luttes, tu es mon enfant, et mon regard sur toi est rempli de compassion. Je ne t'aime pas moins parce que tu tombes, je ne t'aime pas plus quand tu réussis, je t'aime parce que tu es à moi. Et c'est cet amour qui va te sortir du cycle, pas la peur, pas la honte, pas la force humaine, l'amour. Tu n'as pas été créé pour vivre écrasé. Tu n'as pas été formé pour survivre dans la honte. Tu as été formé pour l'intimité avec moi. Tu as été choisi pour porter ma lumière dans un monde qui tremble dans l'obscurité. Mais comment pourrais-tu être lumière si tu refuses que ma lumière entre en toi? Ne crains pas ce processus. Tu vas ressentir des choses, des remontées, des douleurs enfouies, des souvenirs. Mais je serai là à chaque étape. Tu pleureras, tu résisteras, tu retomberas peut-être, mais je ne bougerai pas, je resterai là, comme un père qui n'abandonne jamais, comme un Dieu qui s'engage pour la vie. Même quand toi, tu veux lâcher, moi, je tiens ta main. Souviens-toi de la femme au puits. Elle vivait dans la honte. Elle fuyait les regards. Elle avait perdu toute dignité. Elle s'était habituée à vivre dans un demi-silence, entre la survie et l'oubli. Et c'est à elle que je me suis révélé. À elle, pas aux religieux, pas aux puissants, pas aux parfaits. Et c'est à toi, aujourd'hui, que je parle. Toi qui t'es habitué à cacher. Toi qui as bâti une vie sur des fondations fragiles. Toi qui veux croire, mais qui a peur d'être déçu encore. Je te dis ceci, je vais te rendre entier. Je vais penser ce que personne ne voit. Je vais déposer dans ta poitrine un cœur nouveau, et même les choses que tu détestes en toi, je vais les transformer en témoignages. Car un jour, tu parleras, tu raconteras ce que j'ai fait. Et d'autres qui vivent la même prison te croiront. Ils verront en toi un signe vivant que ma grâce suffit. Mais pour que ce jour vienne, tu dois passer par la nuit. Et je ne te laisse pas y entrer seul. Je vais t'apprendre à marcher autrement. Chaque matin, je t'attendrai. Je veux que tu me parles avant toute chose, même si c'est maladroit, même si tu ne ressens rien. Parle,
Laisse sortir, dis-moi tout. Je veux être ton premier réflexe, pas ta dernière échappatoire. Quand l'envie revient, fuis vers moi. Quand la tentation s'élève, crie vers moi. Quand la solitude t'envahit, pose-toi dans mon silence, et je viendrai, pas toujours avec des éclairs, mais avec une paix douce, avec une présence qui suffit. Je suis là, et je resterai. Même si tu échoues demain, même si tu tombes encore, ma fidélité n'est pas basée sur ta constance. Ma fidélité repose sur mon amour éternel. Tu peux te relever autant de fois qu'il faudra, et chaque fois, je serai là. Mais ne crois pas que je veux juste que tu survives dans ce combat. Je veux que tu en sortes. Je veux que tu sois libre, libre pour aimer, libre pour adorer, libre pour sourire sans masque, libre pour dormir sans remords, libre pour rêver à nouveau, libre pour aimer ton corps, ton histoire, ton cœur. Car je n'ai pas honte de toi. Même dans tes pires moments, je ne me suis pas éloigné. Tu te dégoûtais, mais moi, je pleurais avec toi. Tu voulais fuir, mais moi, je t'attendais. Et aujourd'hui, je suis là, plus proche que jamais. Et je t'offre un choix, pas une obligation. Un choix, celui de tout me donner, même ce que tu crois irréparable, même ce que tu n'oses pas nommer. Et en retour, je te donnerai la paix. Pas une paix fragile, pas une paix conditionnelle, une paix qui dépasse toute compréhension, une paix qui entre dans tes os, dans ton souffle, dans ton regard. Et un jour, tu regarderas en arrière et tu comprendras pourquoi tu devais passer par là. Tu verras que cette blessure, ce secret, ce combat, n'éteignent pas la fin. Ils éteignent le début de ton appel. Ils éteignent la grotte où s'est allumée la lumière. Ce combat secret que tu portes, cette chose que tu as toujours voulu effacer, ce n'est pas une honte à dissimuler. C'est un autel sur lequel je vais bâtir une œuvre. Je prends ce qui est caché et j'en fais un témoignage. Je prends ce que l'ennemi a voulu utiliser pour te détruire et je l'utilise pour délivrer d'autres. Rien n'est gaspillé avec moi. Tu pensais que ton histoire était un désastre, mais dans mes mains, elle devient un message. Tu pensais que ton cœur était trop cabossé, mais c'est dans les cœurs brisés que ma gloire se manifeste le plus. Souviens-toi de Moïse. Il avait tué, il s'était enfui. Il vivait dans l'ombre, loin du peuple, loin du feu. Mais c'est dans le désert, quand il pensait que tout était fini, que je l'ai appelé. Il croyait avoir gâché sa mission. Mais sa mission n'avait même pas encore commencé. Et toi, tu crois peut-être que tu as raté le coche, que tu as trop attendu, que tu as trop perdu. Mais regarde bien, tu respires encore, tu écoutes encore. Cela signifie que je n'ai pas fini. Cela signifie que l'histoire continue et qu'une nouvelle page est prête à s'écrire. Mais pas sans toi. Je ne t'imposerai jamais mon plan. Je veux que tu le choisisses avec moi, main dans la main. Je ne cherche pas des héros. Je cherche des cœurs vrais, des cœurs qui tremblent, mais qui disent « Me voici, Seigneur ». Je n'ai pas tout réglé, mais je te donne tout. Même mes ruines, même mes secrets, même mes doutes. C'est avec ce cœur que je bâtis. Ce n'est pas ton assurance qui m'attire, c'est ta sincérité. Tu n'as pas besoin d'un autre masque, tu n'as pas besoin d'un nouveau rituel. Tu as besoin de revenir à la source, à moi et à mon amour. Tu vas peut-être ressentir encore des tiraillements. Tu vas peut-être entendre encore des murmures sombres te dire « Ce n'est pas fini ». Tu vas rechuter. Tu ne changeras pas. Mais n'écoute pas. Ce sont les derniers sursauts du mensonge. Quand la lumière entre dans une pièce obscure,
La poussière s'élève. C'est normal. Mais bientôt, elle retombera. Et tu verras clair. Tu verras que tu es libre. Pas parfait, mais libre. Libre de choisir. Libre d'aimer. Libre de recommencer. Chaque matin, tu pourras te lever avec paix. Pas parce que tu es irréprochable, mais parce que tu es réconcilié. Tu n'auras plus besoin de vivre dans la peur d'être découvert. Tu n'auras plus besoin de jouer un rôle. Tu n'auras plus besoin de fuir les regards, car je t'aurai lavé, car je t'aurai habité, car je t'aurai relevé. Et dans cette liberté, tu découvriras ton appel. Tu n'as pas été sauvé juste pour aller mieux. Tu as été sauvé pour servir. Tu as été sauvé pour aimer. Tu as été sauvé pour porter une lumière que seul un cœur blessé peut porter. Car ceux qui ont souffert comprennent. Ceux qui ont pleuré en silence reconnaissent les autres larmes. Et toi, un jour, tu seras cet homme, cette femme qui tend la main à d'autres, pas avec un discours, mais avec ton regard, avec ton histoire, avec ton silence rempli de grâce. Je t'appelle, pas à devenir grand, pas à devenir impressionnant. Je t'appelle à être vrai. Et dans cette vérité, je manifesterai ma puissance. Ne regarde plus en arrière. Ce qui est derrière toi est couvert. Ce qui est devant toi est sanctifié. Et ce que tu vis aujourd'hui est un pont entre ta prison et ta promesse. Je veux t'enseigner à marcher au quotidien, à revenir à moi dans chaque pensée, à me confier ton regard avant qu'il ne s'égare, ton cœur avant qu'il ne s'attache, ton corps avant qu'il ne cède, ta bouche avant qu'elle ne parle, ta solitude avant qu'elle ne t'engloutisse. Je veux être ton intime, celui que tu consultes avant tout, celui que tu aimes sans peur, celui que tu retrouves sans honte. Je suis ton Dieu, mais plus encore, je suis ton Père, ton refuge, ta paix, ton avenir. Et je dis aujourd'hui à ton âme, reviens, repose-toi, respire, tu es à moi, et rien ne pourra me séparer de toi, pas même tes secrets, car aujourd'hui, ils tombent. Aujourd'hui, la lumière gagne. Aujourd'hui, une nouvelle vie commence. Si tu as reçu ce message dans ton cœur, écris en commentaire. Je choisis la lumière, même dans le secret. Cela scelle ta foi et partage cette parole avec quelqu'un qui vit ce que tu as vécu. Tu pourrais devenir la voix qui sauve une âme en silence. Je t'aime et je suis avec toi toujours.